minema täiesti lõppu, sa ei lõpeta ja see peaks kannama. Mis on Meri? Harjutus. Niimoodi kappab minu hobune. Jälle Karl mingi paseeri. Rulli stardin orienteeruvalt tund aega. Ja see mees midagi teeb. Ei teagi, mis arvab, ta teeb. Hakkan riidesse panema. Hea mõte. Kinek on vaja ja täna ei täna. Mis ma vist ei saa ja... Ja vaata, mis mul ka siin kotis on. Suusu saapad ja muu mant. Ega midagi, noh. Hakkame siit alt pihta. Täpselt sama või. Algus on täpselt sama, läks! Päev on! Hop! Niin tulee. Viisken tyttöikkiä, lähe vähän! Seuraavaksi uudelle kierrokselle lähtevät kilpailu. Seuraavaksi. Joo. Mä en ehkä vaihtu, se jäi tiheätäl. Tempo kovemmaksi. Tempo, älä jätä. Speisiin. Tule pojaa, tule pojaa! 26 sekki! Oi, kohe on käes, kun pääsit kohe nohko ka! Hop! Lihtsalt trammiga sõidetakse üle kuskis. Läheb! Teemkus siin on ikka hea marja vajut.